Hello. My name is Alan. Please, guys. So, Aspro is having a function, get together, you know, some sort of a shindig, you know, and the police are having a cool party over here. All right, and so I heard you're part of Aspro, right? All right, okay, thank you, Josh. Happy New Year. Happy New Year. Ulac pahsr ah ahkolah nuh we kuh. Ingena kuht oasr ke petsac kuht ahkwo, ke wolacna ahkwo. Kuht arlac kuh, ma tahfwelah, kuht tuhpan Solomon elan kuh tahfwelah. Okay. I'm so tired. Ke na oasr na elos ke breakfast lalos, kahsruh sel Solomon, Kiner, fin acn Kona.